Jatuh no, samsa kaham, ada sempal tu macam lain. Samsa kaham, ay terlalu satu, ay sing tini pelai kebal kaham sini daya fortune fallacy, apa je, wide sing pelai kamu sini KBYC, awan baik kaya tu, terlalu satu, ay orang anisai okra mus senior orang kebama pang seni leader rock bong no like hambai borong sungai paksa akung kham nak kang thabai tam su sorti kai ton bising tin tai mulai ke hambai sini sar sungo chora ruma bagai tai kai tin kok thai ti hima bagai ada sing bono sing yak bagai sing lam sok layan ang alamat này nó sẽ có sừng cho tâm bảo cho bác này ngay
ang haleluya ang kenoro kai terlop saktung ini ang haleluya ang kai terlop saktung ke haleluya chung halai dai haleluya haleluya kai terlop saktung hambai joto masuk din ini ni pangga je songkat kongoro ang saklai regnai bor reji tongtung ang pula puri nai apun yaklo ulo chung pal ka chung halai nai ang pula puri nai bekar suku subayung no porte plagi tedi ni sak simao bekata beradi ang sungtotor pal ka nai bekar suku subayung no porte plagi tedi ni sak simao bekata beradi bekar suku subayung no porte plagi tedi ni sak simao bekata beradi kaiti pok tang porman sung joto ketang ka hamari kaitu asuk di obono story nai chini opening prayer because 30 before president KDA bar sasat mah hanya mah tongno bahasa nani kahai pun bahasa relia ang suri ne supaya kaido belaka hambai tinini February Komulung Baptist Association ni disimpai sikla hotolon tini kuthomani panda o pandawo nini hamari beke nang suno tolite hanya hai tak lai bisio bo sengjo to pal bak sake Komulung Baptist Association ni ngai sengbang jak lai pulyani sini nono lopma bai masama bai borima bai ke nono sung kolomong ya pharo kalbu khas sama panda ni dekha ni thani ya phari surio kaido nang pulyani se pai thal jara nang nai thok kai joli mosok jadi kai se ni elemi ni kok dei thainai ni selem nang ব্যবহার thaidi suri jao kaido ini sini paithak 13 tarik thalmari jora nang suno ni hamare beke tolite jadi tai oro panda om thengai tai sini resource swapno ni thaniya pharo nung sadapa ni hamare beke tolite di o panda program ni bisinte kaido ni sung sasa nini mengkotor sejak ini di hawa warna ni bagi singkung nini hamari kaida di kaido nini thane no bebal ya phare baro ko kaido sini saya sugero nang nakar jadi tameng kawa bebal nini musumti nini nai mating thum Yesu nini mumbai Sri Masam amen hambai sin presiden KBA ni agak chung theme song sini KBA choir bongna choraro abur yang lo ready tongri Bible teacher Miss Mamita Deborah Jogobinka pictures abur yang lo asaro ready tongri chung condition
Anusurah bagai ang chapter ng Bible na from chapter 13 verse 1 is me 13 surah. Ang porinay siyan ganang sa bufa from manok nawo tamoke hamya sanay borokke korai manok kuntukanya borok sakni kokni kok samatino bathai ka hamrok machawo tamoke borok thenda rokni muchuma rogle hamya rok simis le ban dinai rok khe wale mulong no se hamdago khub naragi kok sanai borokle sakni lakno na samathango buku buklap gori rokhe komon muse tubugo seller samanale beleke musondago haifan omanya yang kusrange bini nai matui nomanai borok kahamrok kok tata no naslerjago tamokhe borok hamya rogle lachima sungsa samundango tomo soi abo borok kahamrok ni khati ruo tamokhe tomo hamya ge sumso ganang rokno khaisa ruo baksa borok bigra tutui se ganang hake phunu satiro yang baksa ke ba belai khe ganang tuti se bigra hake phunu go ganang sa bo bini rang bai se gathang tongo tamokhe kristale korok sakhano sikri sokorok laya hai dono girina rongni jagi ke kuchung ke chungo tamokhe borok hami rongni jagi ke thui thango kunchumale wale muse tugo tamokhe ko bite khane roke sian gana klaisake mani rangri ke klaisake no kumanai tamokhe duruk ke ajimani ke abo eri gubang ngai khaduma rokno mana lepke bukha thiyo tamokhe muchuma manme manma ke langmani bufang hai koknaya borok samni bagi komon tugo dagi mungno khana ke sokar hanai o elma formal speaker de sunta kunga hamdi kublong thaidem Yeah.
Tina lama ko murna bekhago Tina lama ko murna phai singo Zora woro se maya pri sum sogano kichi gui tongo Don zani sobrai khatiriano Muchungo ang lintong na Thaya sa ninilogi Paithag ni salawang Amodok no thuk na Muchungo ang lintong na Thaya sa ninilogi Paithag ni salawang Amodok no thuk na Sensaro ano Kiting gui harsa Sum sok ni ruwan Tina ni lama Ani yapni ke belza Kasle kelai nekha Ani yapni ke belza Kasle kelai nekha O subran Rani nang ano Oh, so bright, Jesus, nini logi wo tonga. Oh, so bright, rudi nang ano pa. Oh, so bright, Jesus, nini logi wo tonga. Tinggai tugai nayo moro kasang mamano nini ko no ang pogay sago hanya hafaro ang lesong nang nakarsali nakarelo gindidi ang lesong nang nakarsali nakarelo gindidi o sobra rudi nang ano Oh, so bright, Jesus, nini logi wo tonga. Oh, so bright, rudi nang ano
go bublo kai tor ni kero nora khoya bai kai tor ni kom no anor ma bai ani bukhao haksang ma maya sensar no lubung ma bai khasia boro gantini hai khemang deang dong sina khasia boro gantini hai khemang deang dong sina thai ke bang ma su thai ke bang ma bepal ni poja hili madka hai ke mande tong sina khasia boro gantini hai ke mande tong sina hai ke mande tong sina Amen. Kaya ito na hambay maruo. Ini sing sikla rock ni program ni bising ti. Kaya ito na sing oblai sing tong thok lai man ka. Riang suri nai. Sung na hamzak nai chini apakai ito. Nono zorowo. Elai ke hambay maruo. Tama himale. Salobo horobo je prupana nang chumno murugi tomani bagai ini bosung o holom nonolob lainnya jora manka nang chumno belai hamjak mani bagai apakah itu ozorobo nang chumno ini kok thai ni bising ti chigla rokni khawo kok sapai nông bay cái người tông mana tike nini kok thai ni bisik ti sung tong cái tông mana tike aro tong na chup nai nini busharok no nini phola ko tharbai sung no jo to chupa ti nei matang nai suprai isu nini mu tharbai suri sham amen ang ini belai ke ông khâu mani bagai yang tamu anai sikan ulu among neng palmai tong ang kini tabu kok yawi namu kipir pang pona ni ke lap ngka ni angkat tayo nurang bai malai mani bagai ani baca ano sini Huklia dengan COVID tangka hampir berok tomono, ani polisoi, angkisa sawana, ani mu KLN siama, ani logisong kasingo harobo basaka, sini serero berok tam tongo, harono Kumulungono, baru asai gayo, baru no toro, Okra Rebecca berui, besar Mapuya celah, Bosu Mesak bawa celah, Rebecca bayi Mapuya volunteer missionary mana, apa ni samu kaya ni bagai, Arunachala mission school baru abu Hang tongo, tongi tongo, mesak usuke silongo tahu second year BA, umai ke sini family beropai, sini saudara sungguh nopo kuri, sung tunai, cimino, sikla, hanya sung tong layo, jasa kat tangi pun sung tang layo mana tak boleh tak pika, sung hanya nerapo paksa tong na hanya mak kita. Jika bus harok ba tor kang ke ba
저도 너무나 또 멀리업래나 아무 해만도 쓴다 보기 컨디션게 너그만 동해보 응양농 양양으로 탕의 비슷하게 동해 아버 자기오다 이게 따고 물론 너 약들이 당만이 2008로 좀 약들이 당만이 올라 양 해서 말아 양 시바이 봐라 아버게 방포 오머포 가나고 방포 봐라 자마티아 봐라 동어 아르나슨 동이카 리버서 카카 아로 자마티아 모타고 쓴 동카 우다이푸르 바프티스트 애소시에이션어 아로 멤버 모타 멤버 자 소포지 조나 그 패밀리 ke 104 패밀리 동어 아버 UBA 오너 저던 슬라이 어떤 꼭 모타 검사보다 아로나슨 쪽이야 번호 타이틀 주는 포스팅 타이틀 여러분 한바이 마루고 ang accident 응만이 너로 하나 오이나이 수리 마바이 재미 보이야 너로 약 홀로그이 좀 너트 바만이 거기너 너 벨라이트 한바이 마루고 ang 당나이 2023니 September karena anggo tim Himalaya baik accident ini ani yakung depra yasko bishingono sir isi thangmani kolkata wono operation aizaka pai mani silirok puluk mani yak puloni bokorogo pijau mogui arono tepsa operation kene nang jauka duibar operation aizaka gazoronan dazwa engkamo ulo ang si sawi wansumani 귀만이 뭐 귀탕만이 뭐 엄마 하이 너 웅나 그냥 완숙다 앞으로는 카시야 위 아니 로서 너봐 시리아 아몽카 호스피탈로다 탄탄 사이말리아 아이폰어 때메샤 아이터노 탄 또나는 무슨 많이 버기 너로 바이 말라이나 또 많이 버기 너탄 해도 너네 고마이 캔 이게 아무 해서로 너로 Kabang surika surimani bising kino kaham kurung ke tabuk jorowo suk agini hai khasiki mai ya kon pano ang hiwi bangka rak sukia pano je jago thangna to mani jago lan thangi bangka abono asuk jarorang khak ko tomuta yang debra bukha khoram pano ang gunung jagia 아이번호 낭만의 사고는 상반가 아스베나 카코 좀 있던거 kaham kurung tongi bo 좀 마트이네 너 사살에 마트이네 아미영이 tongo 좀 이네 너 그의 라사 예수가의 당이 받자머니 뭐 당이 똥 플라이가 하는 좀 가네요래나 에서 마트이 잠깐 뭐 하여튼 마트이네 너 이게 되게 아이번호 또 당똥 산이 너 가이가 좀 로번 많이 cáiตัวนี้ก็ให้รบนึกถึงว่าสุดเลยมันนี่วินิไรตาโนรู้ไม่ถึงตรงมันนี่เอาคนแต่ไล่ขนมกันก็เด็กกับบางมาตรงสันนี้ก็ลาปราเลียสุดท้ายทันเลียเอวิชาโดยบาร์โบอันนี้จุฬาตรงกุมารกำกรุงตรงกันนกไก่ตัวนี้เช่อาปรุโบเอบอกกุตัลอันนี้บุคคลตรงกันนั่นสักที่ไหนก็ที่นี่แค่โปรแกรมบอกeducation ungui pai kan ke ba ang ko kai chano to mani topic no ang sibana ang lai kan tini omo hai youth fellowship ano ko nani jora rumani ko bia hambai maruo double narna hambai maruo youth ni committee association ni committee ogra tagra ro tukza rukno rukno pelai kena hambai maruo apono bahai ke ano khojawi nakha mane
kaham rok tong mani bisinu an tes herok lai ja ron pai khota we ano moi ke zoran kha ni wan suka kon bai no kok salai puru mo ang to obok khang kan ang ke ko sia wi tong mai ya sekarang bayar program Isaac ya ko cái ang yes enggak cái sao sang ni yang lo cái yang go situation nó go o giờ nó ano hay demon no yang hay malia ini apir apa kata ini aro nur bay malai nani sozo pang man babi ang kalai kin bay maro adi ang ila pakok tai Pori này ini topik yang kok orang bay ke bukti kesaksian này siklasa cái ni thaniyo sẽ tổng thục mu rutubi thandi thế hôm nay awat thi dalam saya maya mau tak sikla ni pandaba sikla rokno tổng thục mani orang rutubi này ai tuh ya rono ortopedi, mana ni kana, hip punya kan ke, abo nak jadi, ani puji manita, forung nai ni, egaro ni noi, Bible talk kan orang nai mano, beri perpok beri, siklasa, neng sikla zora no tong kopi. Sikla zora no tong thodi sikla pro nini bukha no tong thodi nini bukha khozak pino ei nini mokol nai khozak pin heno lai di amukhe kai to no peba samuni no bos nai ok no muito naruki nini bukha ni wana marok no hajal lai di cái sắc nó được khu vậy, hạt dal khét làm đi, tam li muốn bán, cái này cho ra cái xích là cho ra lên, suy nghĩ sẽ, Birmani sal hay là sinh nên, xích là cho ra u, nini senam này sao nó bukhawo muy tục thành đi, tam li muốn bán nên, ông cái tông học lia, này mà sáng này sao sampai, phải rồi đúng sal poho ai atau biro, mana ke sini, semua iro waktu tak mau lo dipilih pai pinai, apun nero, muruk nai ro kuli beranai, borok kuruk gerak ro ma pom sanai, asal orang pori mana, kai terbini kok kai no, jauh tu boleh amari kai tu, adi sung Jadi topik ke siklaro top nani bagi no kai terbo elau kayo top di no ang oza kano ang top zaglia ang tabu tong mani karon tong life nani mo kolko ngero tap pro music le kanawo farak kanaya ang opposite ko ng tong thong yang mani karon tong nai tong thong mani karon tong nai arok atu mani ang tong zai ka jadur sab nai no bo nukka orang bo khanaka lai bo asuk ani mo ko klia tong thong ka no waisa agar talawo sem bukhung nei ke mani paina tu, mani le cikon ya no, produk lai suka, maya, dukan tutup terobot angin nei sungi nei mani, kamu mani, hai maya, ai pun sini bagi belai nang mani cikon dia tahu, tangka dukan, tangka maya, lo dukan cikon dia, nuk jadi nuk baik. Nang mani pano tong mani sa ko nai tu ye ke ro tu ye ke mai ya
아가달라 쑥 두간 고도고도로 당이 내는 그 두번이 마이 이게 바로 식라로 바로 또 덕만이 너 로또비나이 다우저렇게 동톡 나니 그렇게 중무중무 마스게 피크닉 바소노 가리 오타 레이네 마스게 오 바이크 살로비네 오마이게 동톡 나니 야스파나 동톡 나니 자가자가고 갈래 반다고 갈래 반다 프로그램 파이 마니 복스 탐 라이네 무스칼라이 마니 뭐 동톡 마니 마케샤노 아로케 부마 돌로 이샤 패기 눈나이로 깨버는 동톡자고 아로코는 디스플린 그리 가라 해노 바로 무스칼라이 마니 따고 동톡자고 자리자 동톡 작 마니 아보는 동톡 보였다 하이번아보는 라스팅 있냐 아끼는 거야ซึ่ง 다부저로는 동톡 마니 레타모 웅마니 라이카고 문의 캐다 동톡 마니 부르나 나 이히 마르시네 문의 파노 동톡이야 응이 문의 마니 동만 아우 롬디 푸지야 보록 거도록 오피사로 파이페 뽕니 안나로 동네로 해 제 보록 사모니 못해 동이네 거래래 그만둬 문의 동다 양 무항 문의 파노 무항 문의야 동톡만이야 길이 뚜띠끼리 보러 해보러 문의만이 너무 부르고다 아버 동톡 문글이야 문의 파노 할파노 문의만이 뭐 동톡만이 부르고만이 파티만이 동하고는 문의만 문의 속하 먹거리 먹고 있는 문의 아버래 목하니 동톡 파티만이 문의만이 와 누구다 또 그건 문의만이 또 응가 좀 어로 바하이케 시가로 동톡만이 너 동톡 너 버러로 뚝나이 ini topik kita kaitan ni arono tutup din no hai pun tahu tu poro tutup biang otam itu sigla baksa suap numino tong kok nani rodugo hai dah sigla simiya sigla ya ano bororok nke sawanan suap nungi tong kok nani rodugo sarap sale tong koi panamono ai bono sarakan keno tong kokya suap nungmani sarakan ken abo mamok sinai bel sinai tong kok mukrika sarap sano baksa ke drugs sawinai tong kok nani nai tu baru tu lai ta sate tamong ka aro to asat punya kana buinides Amerika wo Philadelphia mani aro rogo ke poro sigla ro bukti ke to drugs zamang poro ke ahino kong hino kong itu no ko lama kana ro poro mung sak tai mai tong thong na ni bagi no chawo tate poro tong mungok khak lia tong thong kat sup lia poro tong mani kita buka kimbo malia ya pris malia asut kena bel khak tong thong poro kaprika drugs samani bal ibra to asut sawo kana opono asut le unya khona ai pun oma haiman kan keto abo ini bus kamu no apa no nukai mandat nih no tuh asal sokia apa no nu bunga tabu abo mana drugs tamu nih bagi nanti tong mu umai kanka ini no bunga tahu sih daro
제니 티모토모 삭삭 시모 부카다베 시글라더럽게 고마워 파스는 삭능했던 인사이 꼬라고 오네 이삭 하는데 능시야 능 삶이야 아 삶이야노 너럽도 삶만큼 시통 군에서 꼬리 로블레 능 아니 새 능시야게 봐야겠다네 봐 능너 시구고 아이폰은 앙니니 바보가 니니 아마가 능어너 아숙 삭능에 따는 데디 니니 사가워 피로이 탔나요 마파성너 삭능에 보러 위리타니워 이비리탄 아버노 시글라 한장내로 아버고 kaham cái tổng nan thế nini mano nini babuno respect cái borong sắc người ta bắt sa cái ram kusha man cái tổng thống này tao cái Bible class yang kena untuk sumang ke sakam tu na neng tahu lak kaisa neng atom sama ke neng tahu pai na kena poter pot neng cái hai phần nó korok sau tengok angkana mana dari lawo loteri mana korok sa rol kusumang kada ni tong thong malai korok biang ba tong thong malai kobor sa tahu kobor sa tan apa rang apa mana kobor sa tan rang no bepu de bebor tenis Himalaya rang di ubi ko kacik mana ya mono tong thong mu ya Rano pelai mau potong mana ya mono sungsok ni yang kan. Arono potong rang mau potong tong tong nor tu pelai jom pas nglat pel ngai. Baksa kita sak motong itu, saya mau jumpi itu. Apa mau? Ini result tamu? Pelai hamil. Thang kruget, khai kruget, tap kruget, tong tong mah. Nah, apono pai kang keno tong thogya pin kene pai, tong thogya pin kene pai. Apono no tung rutung mani. Emo bising basang tong ko apono ang salia. Apono kotok kotor heno thang pang kenu jak mani, tung tong thog mung no rutung mani. Thai, apa mani kuni no. Cái áo nó sừng thì đi xích là rồi áo là sừng rồi tôi đi tông này khó là ya cái thằng này giá bỏ áo chỉ đi thằng này thôi bởi nó lại correction thằng này là áp sức thằng ya cái dầu bởi nó correction thằng này sai ăn sát bay thằng nó correction thằng kia thế bỏ lại cũ cho nên là nó cũng có correction thằng kia tip saja poributon saja abano laiku go buin look family no asuk tip kaya ni tat thangi baru no family baru no kaya kita jeng abano jeng muy tuman kasar abu kaya tu kani bono tong thok no tutup nani mat thang sinai oke kabang ya abano arun bahan tong cái tu ni hang ka sa lai nan ni ko kya ola tu thani bising te ka ham ung nani ai tong thok nani ko cái tu ni ha ka tabu tung kingdom of God na cái tu ni ha arona tung sanamon o hawna tung sanamon ola tu thani bising te ka ham ung nani tong thok nani apa ni tunggu senang Kaya tu tunggu tamu lagi. Kaya hamung di, nara kicing nara hamzak lagi tong apa hai, kabang mas tunggu apa? Hai pono amor ko tung saltrum tung daily purungi tong pono, kaya hamle surung pono purung zaki tong pono, bukhawat tong rupiah. Hamia ke surung na nangya. Purung na nangya, tapi na kini bukhawon tong rupiah. Abo ni bagino tahu bibodo tung kelai beona
borok nog nungku parawo dopawo omo hayan hamia omo no se ko phaku ko ke ka ham no se tong oro kalai jak no thono su osana nai hamia no kita tung tak kina tung nai kibo abo ina tung tolibo ai bono next oke tung no manja ko abo no mansu ka kena tung ka ham khai na ni kok ta wo ka ham khai na ni kok no ai bono tung ka ham khai na mo tung nya oi ko bun hamia ro bono tung tham ta ele ba ko suizat tang mani ke subrayung no subrayung o tong thok mani abo norok ni phan singla do ro chi ni phan mo to go e chi ni phan bo mo tha bo nu ku ngo nang mani so sing la phan tong le singla do ro no amuna kai ke sa mo na thai pa na ni ba doi sing abo no chi ni phan no use mak ne o physical ni chi ni bahan bo chi ni phan abo to tong no abo no kare kai ke ni thane na tung tong thok mani abo chi ni phan ai si ba to ru chap mani nai mani asok tung tong thok ja ya ru chap mani ja ra ta nai mani tung asok tong thok mani kuri nu ya ta mu khango ru chap pro soi da se me ya ro go se pono an nu mani tet nai mani abo no tung asok tong thok ja bu khawo potra po chung wan suk mani ko plong mani bagina chung kai to no ka ham te lo bi mai aborok no chung khi bui nai buk chak ai se kai to no lo se chung tong thok mu phai nei mu khang no nuk chak na bu kha ni tong thok mu no chi ni khora ngo no so abon no khar tim tong mo thani bo khoi association ni bo potra botong na group botong na hai pun tu apro tu rusak pro tu kai to no lo pui tu rusak hai pun no kai to ni aro tong khoi tu rusak mani khúc cũng ngừng đầu agi ni ka hamro guri kada samaya ko berusaha mengkaisa am cuma manota apa tu gospel ni berusaha mengya agi ni sing anak-anak menta agi ni tong thok sa thok ko mai pian khang bai kan mena agi ni berma kan tau guri ka go dok tai wa mo sa deng wa thok se thok lang lian man na apunan pelek khau no tu agi ni berma tau ni berma pelek Jadi mana wasukte agi ni Kristen mai tau ni Kristen pelek mani nugo bai ken ro mani norok anos ni mana hai pun ang nugo hai pun no u hamsa omai ka ang tong mani teruk ke eri phai ka ham na ni bu kha go omonot siklar tunga bolo naru sala beke sini next ni sini future ke kori agi ni okra ro iko borok to pues sungka sai ka sotu ka kana borok to sikla ni wasuma bai sini wasuma ni phelai ka norok ni mutu mani borok ni ka kori ka apung nai no mo sana mutu mani bo sing kini mo sana mutu ma bai norok mutu mani miliya abono haino tangsi nai norok no abono ya ko tisi nai abono tuye kai toni mung no kaham khai nai da na hamya khai nai jai norok manjang mani no tuyi kai to no kaham khai mo kai to no kaham khai no jai punu mami phonong thu
abo bai kai to ni sam kai man music music no jaga okay orchestra tam music instrument no love song ro love song ro abo bai no tam instrument bai no kai to no chung lobi ma mobile tongo mobile bai abang ma porok pot lai tongo business lai tongo okay chung use kainani room angke kai to ni kok khai rok no buino sanani bagai mobile rok ko pelai kani ka resap di kai to ni kok kai to ni gan resap di aboni bising dina kai to ni awat ani wono nung resap ma bai kok sama bai yang hazal lo koroksa bukhatong thok jagya tongmani kok khanai tong hangkeno aboni bising ti mana bukhaba saimon ta hai ra to chung je ti ya ko tongmani bebor khaimani abo ka kham hangkeno abo next generation of chung poi to khai tongmani down tongmani abo no eri phene ya khe komai thanai nuk jagya gai phai di chung ai to no borong phai kiri oi borong phai kiri oi te bini dagi man no phai chung khai to mani ab khai jaro ya tini an zora kisi sani bisi mono sigla rok no koidan mo chung mani persana mo chung mani ke nung right place to khanwi tong thong no ro to bi abo ka kai to no kai to rin thana nung tong thong ke no abo se ni pa abo ni power abo ko bun jang o chung dur to kan ke no sarap sani tong thong mano next o ke pai pa abo kuri ka ge ni pai ni kai to no ro kai bo no ni ma bai se ni khai khai na tong mani abo no pul pe na asok nang situng kai to be ni ko khai no zoton ko ni khamai kai to chen ben ye ko nang jora kai to kok thai samosar ma bagai ada ke chung joton pan ka pa chawoi ni last pai tak surimu doraro Pusung ni kai to sinapa nama sangkalai belai hambai ini hajurawo nung ni alam baba salam mane program untuk kaya nama sangkamai maro nung samani tongo nadi taporo kutung lai mane busung ai to busuk tong ino ma hajura kano sini nini songmani nini sasak mani ni hamad ani ya pangwa sunok ponglo sisori mani apo puste kini bagi kaha bakan dan sana songwe dikha sono dikha na hambai bon bisinte klai sini ponglo association ni sini sikala ro sini besar putih ro kori logi pebekya borno to sini khapuma busuk jok utu busuk je kubo yinisa wan so ini kini besar rok sini tong pada sembo kini besar rok mau ti tong pama pada sembo ni orang sokat apa di mana nak pilih kai to sun bahan butia sa asal tong te nang ni besar rok no nugi besar tong kana haleluya Tuhan ni kai to nung nok kubai kai to nung no simone kai to nung no pai thak ni kai to bon bai no pai pilih mo jodo no sum belai ke mo to play apa ni songja sini elen sema tin ta ko no malari suna khatong ni tong ni solo no kini sung malari ni joro bekha bon bisin de play sung sini pusaro no puro go to ni jora maya mo ni jora wo nung bini bisin te sini serai pusat no puro na jora bekha amari no pai phle to hani kai to amari ya phang kai to chincha sa kai to ni ne mo lob za ke tong thong ini
어부에 판다 쟁문이 지미 답세서라는 능선은 가상도 개파이만 먹이고 성 학상고 가동도 가고 이니 너 파이탁 판다 워 너너 성 한바드 때르때 지네 판다 너성 빨라이나이 빨면 약로 성 마이 kopsa 살아이 무트리카 한만이 성 하이하이 카나는 바이 말라이 마나 바베 니니 버스카고 니니 쿠리오 성 아소브 동마나 바베는 성 살사봉 뜨이들 사마 하잖아 하고마도 감수는 못했다 수령아 한바에 신바리 터네 거타 지수 니는 뭔가 타 바이사 아파니 된 그런 것이 있어 아멘